jotono request khaio. Ang kisa borokno rutokna bagwi. Medical college o no ani dada ni imang tongmani aswk ano. Nwng pori tongkho tabukbo? Ang pori tongo. Mane aphuru nwng parao kwrwi de town o ta? Ang town o ano hotar khaiwi nokni borok call khaisa o. Nini dada le pura senseless khai hospital o saimaya. Thwide thwikha hade hamkha hinwi. Hinkhe ang sakha borokno, hwnkhe refer de rikha, borok sao, refer rwnai tak no phai tongo hinwi sao. Hinkhe ang aphuru se simi saimano ang. Aboni pore oro phai nuk phaikha dada no omo hai khe ani phrang ni kwrwikha. Bini bihik tongo na? Bini bihik tongo iko. Biwo bo ang jotono request, je nurse rokno ang request khainai tangwi hwnkha khe kaisa borokni patient serious hinkhe norok kunu dino attitude khe ta tongdi, buini patient ni bagwi bui bokhorok kharap phano wngwi mannai. Norokno swkang pore, norok swkang jara nurse line o porinai borok swkang phwrwngjak le teacher rok bai patient no bahai khe care khainai, patient no swkang care khaidi. Amoni pore se norok naidi, patient ni kokno kunu dino ignore ta khaidi, tangwi hwnkha khe borok bo hamyani bagwi se norokno kisa mori phaio. Hwnkhe norok le emne se norokni samung se nainani patient no. Hwnkhe ang bagwi kisa kaham khe check up khaidi. Mane nini kok tei kisa kaham khe naina tongmani ta nini dada no. Tei kisa kaham khe naidi. Naikha hwnkhe bade banchi phano mankhamu ta. Acha, thik ase. Mani karon je khlainai borok je dada no amtwi khe twlangnai. Chwng o borokno rutugwi mana muchugo tei chwng justice mana muchugo, chwng justice nango jeswk phano. Borok tini se chini nogo chini family o mohai khe jwngjal phwnamwi mano, borok next time o oino borokno bo khlai mannai. Tangwi hwnkhe bini bwkha torwi thangnai, bo hai borok, bo hai borokni bagwi justice se joto borok sanna nango, justice mana nango, chwng justice mana nango. Porio bo ta chwng oroni oro twlang di sanai, bo to twi nungya kisa phano, twi ta thangdi sao oroni saro. Hingke chwng to twi thangya, sudu bo sao twi rwdi, twi thangdi ano. Mai charwdi, nok simi no twi nungo, mai chao, juice nungo, chwng khe ang khe juice khanya. A twi sao hwnkhe boni bahan ono khe khwchwi rwkha. Ano bo miya, oro to borok bo se khwchwi kha miya bo. Abono le yago pura khwchwi rwkha, boni bihik no bo khwchwi rwkha boni. Mane bo thwiya kho swkang kok kaham khe de sai tongkha. Kok kaham khe sao. Hingke norokno refer rohorkha ILS o, GB o tongmani. ICU o talang thangdi. Oro khe hamnai nini rugi. Kaham nongnai oro khe thangkhe bo niral khaino tongnai hinwi otwi khe sao khe. Chwng to talangkha oro, talang hingke no talangkha chwng nurse no bo daily phungo bo rang rwi naio, sari bo rang rwi naio chwng daily. Rang khai tamni ri, rang khai tamni ri ba nurse no norok? Chwng kaham khe jate jon nainani. Mane kaham khlai nainani bagwi. Acha, acha. Hingke tarpore hingke bwswk somoi pore thwikha? Hingke oro sao, saba saba twi rok, saba saba mai rok rwnai, oro phaidi sao ta oro thani oro to guardian ma haiya bwle. Hingke ang saka 2 litre twi rwikha. 2 litre twi rwkha do. Hingke bai do, aphuru tamo wngkha puila mane doctor khe sao do, amtwi hinwi oro je mane je ward o tongmani o jaga khe doctor sao. Twi khandi maya, oxygen thik no oxygen rwkha hingke twi ri maya, amo chwngbo sai mano. Hingke amoni pore oxygen rimani pore oro doctor rok sao twi ta khandi, twi khanna hingka khe bukhuk simi ri bai musi ridi hinwi sao. Hingke i hinwi saka hingke aboni pore khe darani Dara no sari hingka khe ICU o twlangnai kok tongmani hingke ICU o twlangkha. ICU o twlangmani pore hingka khe bono saka twi ri phaidi hinwi hingke bai sungo ICU o twlangmani, 1 ghonta, 1 ghonta pore, 1 ghonta pore hingka khe ang dara no naio bising hapna naikha hingke ma hapya kebo allowed kwrwi. Hingke allowed kwrwini pore hingke chwng kebo hapliya, chwng mane kha hingke ang tok saka dara no kisa naidi mane, ihi mane, ihi nai maya hinwi sao, khe do manya khe manya hinwi, aboni pore khe twi ri phaidi hinwi sao do, jani ja parents rok mai twi rok ri phaidi hinwi sao, khe aboni pore khe bai song mai rina naikha khe ang saka bole omo se, bole mai chai maya mane problem wng tongo, khe borok khe sao bui khe joto ri baio, nijeni patient no charina muchungo, khe aboni pore khe bai song, khe doctor no swngmani, doctor sao ihi chari maya mai rok, ati khe saka do. Hingke samani pore hingka khe aroni doctor bo saka twi rok bo khandi maya hinwi, hingke twi ri phaidi hinwi sao. Hingke twi ri rikha, twi ri rimani 2 litre twi ri rikha. Hingke amoni pore khe ang kok rok sawi joto jai hingke 10ta somoyo ang thangkha ani reno. Reno thangmani pore 5 minute chwngliya ang kanchwlwi kogwi rest khai drop siya. Amoni pore khe ang amtwi je khwnakha ni dara. Kwrwi kha hinwi. Mane norok tabuk tamo sana nai je, boro doctor rok naithani bo kunu Issue, I think ang omo haino uansugo twi namani karon tamo twi nwngkha, twi nwngkha to heart block wngnai bini. Bo kaisa bini bo pura serious se. Yang bo serious. Hinkhe oroni nurse rok bo emne kisa GB ni nurse rok careful se, tamni care khaiya aswk tangwi kha khe ri kha khe borok choli jago. Norok tangwi aswk ri ri khe irritate khai, irritate khai. Chini patient sori hamya, chwng ma sanai bile sister naiphaidi hinwi, ha? Chwng tei sakno sanai hinkhe, hinkhe sakha khe bo irritate wngjago borok. Hinkhe mane thwiglak kha, kaham khlai treatment khai khe thwiglak khamo hai de ma tong amtwi de sana nai. Ang te kono se sana muchungliya. Mane nini dara no kaham khai jodi no naijak kha hinkhe, kaham khlai doctor rok naikha hinkhe bada mansi khamo hai ma tong. Oro o bo kok saka phungo, norok bo bwtwi ma tongnai naidi bai kok sawi achugwi se ano saka. Ano yakrok ta khasidi ang mayo khwika, ano mai chari phaidi, nono ang aswk chwrai phang tini pori ri phaio kosto khai ha. Nwng khe ano maya sara ano juice tugwi khak phaidi, omo tu khak phaidi, hwnkhe ang sao dara nini Kok kaham khe sawi tongo na bo thwiya Dara nini le condition hamya. Ka o ICU o twlangmani pore hinkhe no bo srapsa pore khe thwi thangkha. Bo khai tamo khlai? Puspo Joy ni. Nini dada de. Nwng, acha, nini dada je beraina thangmani borok, adino thangmani borok sidi sini nwng sai da mankha? Borok to ang to saimaya, ang to town o tongo, but hai phano ang aswk saimano je dara no kaisa borok je gari o khaiwi bini dol no rang rwna hinwi twlang thangmani. Ani dara kebo bai dusman bo kwrwi. Bwkha kwlai borok se. Nwng tabuk tamo mansuk nini dara no kebo da buwai buthar na tamo? Tini wansugo, jotini bono borok buthaya kai kai. Bahai khe bini yang rogo spot mannai, ambo ekdin ni pore. Hinkhe oro bo duita, bwkhao kaisa. Tamo, tamo rok bai bukhana hai ma tong? I think drugs rok buni khna, aboni pore khe tei yang chaku bai de yok khana, cycle chapi rok bai de kick ri khana, injection bai ri kha, amo aswk completely ang sai maya. Hai phano je ani dara no amtwi khainai no ang justice nango. Chwrai baksa kosto khe ani dara se ano pore riwi tongmani. Nini dada ni bwswk rok boyes wngkha na? Dara ni tabuk 25 plus rok wngnai. Bo agi rogo emne kun nesha rok khai kha, kha da khai? Agi rogo bo just drink kisa misa khaio bini dol rok bai aswk no. Mane tei kubuni manwi hamya drug rok naya na? Ang oborok khwnaya, oborok kebo saibo maya nokni borok namung tongkha khe sai mankha mo. Momtwi rok naya. Police complaint de khaikha norok tabuk bo? Police complaint khainai nino tongo tabuk yang se dara ni postmortem ni bagwi chwng chini senseless wngwi tongo, tok kurmano sai se manliya. Tamo khainai khaiya chwng buji se manliya bo hai khe tongsi na. Ang jotono request khaio je dara no bai khainai borokno chwngno justice rwna bagwi. I want justice. I want justice. Oh my God. Oh ma. Oh ma. Oh ma. Oh ma. Oh ma. Oh ma, bai khe tongnai. Ani dara ni sara. কোনো রাজনৈতিক মানে দলের সঙ্গে জড়িত আছে? না, না, স্যার। আপনার ভাই নাকি? না। কি মনে হয়, মানে, এই ধরনের যে একটা ঘটনা? এটা তো আমি কিতা কইতাম, স্যার, আমিও তো অত শিওর কইতে পারি না, কিতা হইছে, কিতা না। শত্রু নে আছে, আসি না, এটাও আমি শিওর কইতে পারি না। তবে মানুষ তাইরে দেখতো না, পরে স্যার, ওই তো এরকম করছিল তাইরে। এখন কি চান আপনারা এই ঘটনা? আমরা জাস্টিস চাই, আইন চাই আমরা, যাতে যে তাইরেও ধরো, তারারেও এরকম করো, আইন চাই আমরাও, যাতে যেন আমার ভাই তো মরছে নাই, আমরা শাস্তি চাই। আপনারা যে পাইছিলেন, এটা কি দিনের বেলা পাইছিলেন না রাত্রির বেলা? রাত্রেবেলায় 7:30। আমরাও জাস্টিস চাই, স্যার। নাম কি ওনার? ওনার নাম তো আমরা এখন কইতে পারি না, যদি নাম শুনি তারা বাগে যাবে। না, আপনার ভাইয়ের নাম কি? আমার ভাইয়ের নাম পুষ্পজয় ত্রিপুরা। তাই কালকা মুখে দিয়ে আমরারে কইছে, হ্যাঁ, তাই আমারে মারছে। তা আমরা জিজ্ঞাসা তাইরে কিতা দিয়ে মারছে? নাম কইয়া গেছে নি? যার সাথে গেছিল নাম কইয়া গেছে নি? হ্যাঁ, তাই কইছে আমারে, মানে তাই আমারে এরকম করছে, তাই আমারে, আবার আমার ভাই, ওই তার ও, মানে আপনি এখন কইতেন না, পরে পুলিশ কমপ্লেন করার পর কইবেন। আমি মানে নাম জানছেন তো? নাম জানে। এমনিতে লাস্ট বাড়ির থেকে বাইরে ওনার সময় কার সঙ্গে বেরিয়েছিল? হ্যাঁ? আমরা সবাই আনছি তাই। না, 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 এটা তো আমরা জানি না। কারোর সঙ্গে বেরিয়েছিল আপনার ভাই? না, আমরারে কল করে ওই চরণবাসী যে গন্ডাছড়াতে আছে, আমরা কাকু লাগে, তারা পাঠাইছে, তারপরে আর কেডা কেডা জানি দেখছে। মানে পাড়া প্রতিবেশী দেখছে, তারপর কল করছে। তারা বলে পাইছে, তারা পাইয়া সারা আমরারে কল করছে। তোমরা মানুষ এরকম কোন সিরিয়াস হয়ে আয়া সারা দেখো, তাড়াতাড়ি আইও, এরকম করে কইছিল। তারপরে টাকা 100 টাকা আছে, আমরা তাইরে মানে খালি এই জায়গাতে শ্বাস আছে, এরকম করে আর কিচ্ছু জবাব নাই। তারপরে তাইরে রেফার দিছে সোজা উদয়পুরে, তারপর উদয়পুরেও রাখছে না তাইরে সিরিয়াস। তারপর উদয়পুর না রাখে সারা তাইরে এই জায়গাতে আমরারে পাঠাইছে, এই জায়গাতে পাঠিয়ে সারা তবেই কষ্ট করে সারা শ্বাস টান করে সারা আনছে স্যার। তারপরে স্যার আনার পরে তাই কালকা আইলে আমরার সঙ্গে কথা কইছে, আমরারে কয়, "তোমরা খালি ভাত খাই, আমারে খাওয়াই না, আমারে জল খাওয়াই না, তোমরা বাইরে যাইয়া যাইয়া সারা জল খাই, আমারে খাওয়াই না।" ওই তাইও তো আছে, আমরা মিছা কথা কই না, সবাই আছে, এরকম কইছে তাই। এমনিতে শরীরের মধ্যে কোনো আঘাতের চিহ্ন পাইছেন আপনারা? হ্যাঁ, পাইছে। ওই সাইকেল চাপি দিয়া এ জায়গাতে পাইছে। তারপরে এ জায়গাতে ড্রাগস দুইটা দিছে, এ জায়গাতে দিছে একটা, তারপরে আবার বুকে একটা দিছে, এ জায়গাতে দিছে, এ জায়গাতে দিছে ড্রাগস। ওভারলোড করে দিয়া দিছে আমার ভাইরে। কি দিছে? ড্রাগস। ড্রাগস দিয়া দিছে ওভারলোড করে। আচ্ছা। এরকম করে দিয়া দিছে আমার এমনিতে আপনার ভাই কি মানে ড্রাগস সেবন করতো আগে? এমন তো আমি আগে থেকে জানি না, এটা করে নি, করে না, এটা আমি জানি না, এখন ওভারলোড করে দিয়া দিছে। কি মনে হয়, মানে ড্রাগস কি মানে অন্যরা মানে দিছে? অতদিন তো আমি এদিকেই থাকে, কিন্তু একবারে এরকম না তাই। আমি থাকে তো এদিকে, এখন তো আমি আমার শাশুড়ির তার বাড়ি থেকে আমি ওইখানে থাকে। কি মনে হয়, মানে অতিরিক্ত পরিমাণ ড্রাগস দেওয়ার ফলে মৃত্যু হয়েছে? এটাও আমি শিওর করতে পারি না স্যার। মানে এটাও একটু একটু অ্যাকশন আছে। তারপরে এই জায়গাতে কিডনি জায়গাতে অত মারছে যে চাপি দিয়া এই জায়গাতে কিডনি একটু নষ্ট হয়ে গেছে গা তার। কিডনি নষ্ট, তারপরে তাইরে কিছুক্ষণ করছে কালকে ওই রক্ত যে ওয়াশ করে, এলওসি, ডায়ালিসিস, হয়, এটা করছে তাইরে। তারপরে সাঁতারও কয় কি হইব, তবে আমরার সঙ্গে কথা কয়ে থাকছে। হ্যাঁ? হ্যাঁ। কি মনে হয় এই ঘটনার সঙ্গে কে বা কারা জড়িত? এটা আমি কইতে পারি না স্যার, শিওর। খালি আমি জানি, তবে আমি কই, তবে তাইরে কইছে, আমরার সঙ্গে তো কথা কয়ে থাকে তাই, সুস্থভাবে করা। তবে সাতারা এখানে পাঠাইছে আমরারে এই জায়গাতে। আইসিইউ, এই জায়গাটা পাঠাইছে। তারপর পাঠাইয়া সারা ওই স্যার তো কইছে, হ্যাঁ, আমরারে জল খাবাইস না, এক ফোঁটা জল খাবাইস না, কিচ্ছু খাবাইস না তাইরে। তাই খালি জল মাঙ্গে, আমরারে জল খাও, খাবাই, আমারে ভাত খাবাও, এরকম করে মাঙ্গে, তাই সুস্থভাবে করে কয়। Mane mung sai kwlangkha na, bwsa bai thangkha. Tabuk nwng saliya, mung saliya, thik ase. Mane khorok bwswk tong bini logi? Mane khoroktham. Acha, tabuk norok mung saliya, olo police complain, police no sanai ta. Thik ase, thik ase. Nini bihik da no? Acha, nwng nini bwsai thwimani twi tam sanar muchung? Je bono khinai rokno. Sasti naio ta? Sasti naio. Acha, acha, thik ase. Bo ro dunia o kwrwi kha hinwi se. Beke khiyona. Sasti sayo boni bagwi. Boni bagwi. Sasti sayo. Nini bumung tamo? Hamroti Reang. Ha? Hamroti Reang. Hamroti Reang? Acha, acha.